Knasonggipa sakantikon dingtangmancha ia videoni bako rimchaksoa. Da·alni bako na·simangna advice on·gen, ku·patianiko on·gen, jerangan angko follow ka·enga angni YouTube members. Sabarang dongachim jean angni YouTube members-rangoni angna phone ka·e, angna text wate, angna comments-rangko ka·e mingna an·tangni neng·nikanirangko share ka·enga. Saoba aganechim ada angade janggi tango mamungkon dakna man·jaenga, poraie skia dongja, angade gipinni nokosa donge poraenga, gipinni nokosa donge cha·enga, angade mamungkon dakna gita cholko man·jaenga, angna maiba advice-ko on·bo, angni porainio saoba angko chonnikenga, angni janggi tanganio saoba angko ong·gijarangkosa agane, angna darangan support ka·ja, angkode galonggipasa bang·aia, ia indake angna dingtangmancha complain ka·gipa ba angna uiatgiparang bilongen bang·a. Dingtangmancha anga na·simang sakantina da·alni bako uamangna ku·patianiko on·gen, jerangan ia obostao ga·akenga janggi tangao. Skanggipa dingtangmancha angni ku·patiani ian ong·gen. Nang·ni kam ka·anio, nang·ni porainio, nang·ni janggi tanganio, saode nang·ko salonjawa, gimikan nang·ko salongen. Angkoba salongipa angni janggi tanganio bilongen bang·achim. Jensalo anga start ka·a ua somoio, angni photo-rangko upload ka·e dingtang dingtang The Times of Garo Hills dingtang dingtang page-rango angni photo-ko upload ka·e indita ritcha ritcha comments ka·e mingna angko mitakgipa chonnikgiparang bang·a. Badiaba somoio bisongni kattarangko nike anga an·tangba bilgrianirangko man·a, indiba na·simang nikama angko dimelako? Dimelja da·ona kingkingba. Apsan daken na·simangna skanggipa iakon agangen. Angni katta ma·makosan follow ka·enabe, ua angni pagla attitude, pagla bewalkoba on·tisade copy ka·bo. Maina ia a·gilsako janggi tangnade on·tisa ia indaka attitude dongna nangaon ga·akaigen. Aro uniko sako na·simangna iakoba agangen, sabarang donga jean janggi tango poraie skia dongjagenchim ong·ode angade mamungkon dakna man·jajok ia a·gilsako. Aro uniko sako ong·ade ong·bebea a·palo ian dakeba daka, poraia donggipasan belode dongbebea, ukode angaba ma·sia. Indiba na·simangna ian angni advice ong·gen, ianoniko na·simang skianiko man·gen. Anga na·simangna kal·akeba agangen, ka·dingateba agangen, ka·onangateba agangen. Indiba kattade uasan, na·a iako maikai skianiko ra·gen, uade na·osa pangchaken. Poraie donggipasan ia a·gilsako dakna man·aigen, chu·na man·aigen, ia indakede je lekkaoba sea dongja. Unigimin poraie donggijagipaba na·a krenggenchimode, dingtangmancha nokgipani skani gita ba nokgipani skaniko am·genchimode ba nokgipa baksa janggi tange ba bia baksa kamko ka·e, na·a je kamkoba chona ong·bo, dal·a ong·bo, na·a kimkim ong·e kamko ka·e an·tangni dimag ba technique-ko bikotgenchimode indide na·a poraie skia dongjagenchimoba maikoba dakna man·aigen ia a·gilsako. Maina anga an·tangba poraie skia donggipa ong·ja aro uniko sako kakketko agangenchimode poraina gisik nanggipa ong·ja angade, skul re·na gisik nanggipa ong·ja angade. Angade jensalo skul re·anggen angade ripeng skarangming dakgrikari bon·aia angade. Ua maina gunda dakna on·tia interest ong·achimjokon angade chonmitingode, uan South Indian film-rangko nikjokode angaba an·tangko Bruce Lee dakerang, Sunny Deol dakerang chanchiman·a. Ian dakerang daka. Uni a·selo gunda daknade bilongen interest ong·a. Dakgrikna su·griknade bilongen namnika. Uni a·selo skuloba dakgriken, out ka·arangba cha·gen. Ian dake daka angade. Na·a nikenggipa songo noko ua paltu gundarangko. Jean jawani bilo ka·dongemina an·tangko ga·su mesoka dakgipa unoni saksachim angaban. Angaba dike dakgipachim. Saksan ong·genchimode kenna, dakgipa jinma baksade nibone dadagirikode. Ian dakgipa mandechim angaban. Indiba, kattade uasa angara dingtang dingtang kam ba dingtang dingtang kamoniko ba dingtang dingtang saniba sakgipinni daka rikako niari angara skie ra·na bilongen gisik nanga. Unonikosa angade out knowledge-ko man·bata. Unigimin angni education knowledge-de angade poraianichide angade man·bagipa ong·ja angade, skuloniko indakpile man·baja angade. Iade angni uianide angni out knowledge, jeko agangenchimode angade sakgipinni daka rikako, sakgipinni kam ka·ako, sakgipinni kattako nikiroti knae cheke angade skie ra·gipa mandesa angade. Indiba iako aganana poraina nangja ia katta ong·ja, porainade nanga. Maina alimla ABCD 1 2 3-kode ma·sina nanggenba. Uni porainade nanga. Indiba by chance na·a noktangni gita, tangka paisani gita man·teljae poraina chol man·ja ong·ode uade dingtang katta. Nang·naba maikobade talent donggen angoban. Maikoba na·a dakna man·aigen. Na·a an·tangni nibo manderang mai dakana da·oni chasongo kam ka·na dam·enga, tangkanasa rikaia gimikan. Indiba an·tango mai capacity donga, mai talent donga, ukode sandija. Maina nang·ni tangka paisa man·anide ua nang·ni talent, nang·ni capacity-ni kri gitasa ong·gen. Saoba maiba kamko ka·e 5000 kamaenga, indide ua 5000 capacity-ni mande, 5000 value-ni mande. Saoba 10000 kamaenga, indide ua 10000 value-ni mande. Saoba lak kamaenga, indide ua lak value-ni mande. Unigimin mai dakbo, na·a skanggipa tangkana rikainabe an·tangni value-ko, an·tangni capacity-ko bariatnasa rikbo. Jensalo ia capacity value nang·o donggen, indide automatically tangkade skatang nang·ona sokbaaigen. An·tangni talent, an·tangni changa sapanikosa na·a bikotna joton ka·bo. Nang·ni talent, nang·ni changa sapanide nang·ni poraio depend ka·ja. Uade nang·osa, dingtangmancha nang·o gun donga, ua gunko bikotbo. Maina ia gunko na·a bikotgenchimode, ia talentko na·a bikotgenchimode dingtangmancha chol skatangari sokbaigen angni janggi tanganiona. Angni noktang ia indakgipachim, badiaba somoi angade chonaonen angade ia indakgipa type-ni mande ong·achim. Dingtang dingtang kamrangkode anga an·tangba chonaoni ka·e nikaha. Dingtang restaurant, habi jabi, dake mi song·a chana, habi jabi, bang·a dingtang dingtang neng·nikani kamrangkode, tangka chibongana an·chengola, chotpot-o bang·a dongachim jokona bilsi sana ba chotpot-o dongmiting somoio bang·a neng·nikanirangko man·a. Maina chotpot-de angni ma·gipani song. Angade atchia manchade angade Tura Civil Hospital-o, uni gimin angni atchirang ma·songde uan Tura ong·aijok, indiba angni ma·gipani songde uan chotpot. An·tangni songtang, songtangnin channa. Aro uni kosako mai dakana, jesol anga bilsisa chotpot-o dongachim, an·tangni ambitang atchutang baksa, ua somoio bang·a experience-ko uniko man·a anga. Abo matchu rakkia, matchu data, bilongen kosto ong·a matchu datode, ua mikka wachi kario matchu katjokode, uko rikenibo, dakenibo ramram katta ong·jaha. Uni kosako haruia, mi gama, dikerang daka basakobade uan harui mitingrango, ja·pakrangko matchu kik ka·gen, tingpretgen, dikerang dakarangko man·jok, sal·a oka, tangka chibongana, walsa salsarang brangerang rojok, ia indike dakgipa mandechim angaban. Ia indakarangko cha·bajok, ia indakarangko dakbajok anga an·tangba. Uni gimin angade mai dakana, gimik biapchi, gimikko dake nike, kangal cholgri manicha, gimik baksa nangrime re·chape re·pae donge nike, gimik dake angade experience ong·jok uijok. Kangal cholgri maike janggi tangenga, aro manichagipa manderang maike janggi tangenga. Aro kangal cholgrirang mai dakgipa neng·nikaniko man·enga, aro manichagipa maikgipa neng·nikaniko man·jaenga. Ua gimikko anga ma·sijok, uni a·selo angade mai dakana, an·tangni uianikosa angade share ka·enga, uiatenga. Ma·siatenga, jedakode, jerangan ia kattako ia uianiko ma·sikujaengachim, uarangba uichina, bareangchina, bisongni janggi tanganio develop ong·na gita cholko man·china. Uni gimin ia gimik neng·nikaniko angni janggi tango man·anide ia gimikde angna experience-a. Ia gimikde angna experience-a. Saniba kam ka·ako nikode angaba ripengskarangni kam ka·ako nikode angaba ka·pagen. Tangka paisa man·genchimode anga nokona biscuit ba chinirangko ra·bana gong·achim angade, chonmitingoba. Uko angni ai baba nikemina kusi ong·achim. Kusi ong·ako nikemina an·tangba kusi ong·achim, ian dakgimin noktangchim anga. Maikoba dakna sika janggi tangao, indiba porai sika dongja, chol man·ja. Aro badiaba kamko, badiaba cholkode anga an·tangba an·tangni skatang dake janggi tanganise gimata, nosto ong·ata. Indiba kattade uasa, krenge donga. Joton ka·a, iade mamo ong·kuja, iade on·tisa example-san ong·aenga, aro dakna nangania bang·kuenga angaban, angni janggi tanganio. Uni gimin na·simanaba anga iakon aganatgen, ian angni request. Na·a da·o je gadango ong·eachim, je neng·nikaniko man·eachim, na·a gipinni nokoba dongbo, poraina gita cholba man·jabo, ia gimikde experience-san nang·na. Skie ra·na gita, skie ra·na joton ka·bo unoniko. Je sal nang·ni janggi tangani namgija sal sokbaengachim, mo ua salkode gualaibo. Indiba, ua namgija sal nang·na maiko skie on·aha. Uko mamung saloba gualnabe. Mamung saloba gualnabe, je sal angona namgija sal sokbaachim, je salo anga neng·nikanirangko man·achim, ua salde re·angjok, ukode angade gualjok. Indiba ua sal angna maiko skiachim, mai experience-ko anga unoniko man·achim, mai skianiko anga man·achim, uko anga mamung saloba gualja, ka·tongo dona. Aro uan kam sokbajok angna sakgipinna skie uiate on·skana. Ua apsan dakean da·o nang·ni je gadango na·a je neng·nikaniko man·e ia gimikde experience-nasa. Uni gimin Nokgipako mitelbo, je ong·a, pangnan mandena naman ong·a, ine pangnan nang·ni ku·sikoni ong·katna joton ka·bo. Anga na·simana ian angni advice, jegita neng·nikaniba sokbabo, indiba je ong·a, mandena naman ong·a. Pangnan nama kattako jakkalbo nang·ni ku·sikoniko ong·karatbo. Nang·ni ku·sikoniko ong·karatbo, jeba jekoba aganchina, indiba nama kattako chanchismaibo, nama kattako janapsmaibo, nama kattako agane rosmaibo, aro janggi tango changsatang maibade ong·na man·gen, maikobade dakgen, iako pangnan chanchie, janape, ripengskana agane dongsmaibo, beben chonnikaniko man·gen, indiba na·a jeko aganengamo changsade changsa, haida ua jang·nangnaba donga. Ua nang·ni janggi tanganio anga digen jang·nanga. Apsan daken anga na·simanaba ian angni experience-ko anga na·simana sualatenga. Experience-ko anga na·simana uiatenga. Nang·ni janggi tanganio dakchakanirang ong·gen ine anga ma·sichongmota dakchakani ong·china. Angni nikanio mandeni gisik nangani minggni type-chi sokbaa. Number 1 nang·ni poraianichi, number 2 aro ong·jok dingtangmancha chonaoni bang·a kosto neng·nikaniko chakchikanichi. Iachi mande gisik nanggipa ong·na gita man·a. Bad bangkide uade dakmikasan ong·aia. Aro uni kosako, a·gilsako janggi tangengon mande chu·sokgipa ong·na minggni type donga. Lucky aro joton ka·ani. Indiba lucky gimiknade sokbajawa, aro joton ka·aniko gimikde daktaijawa. Nang·o lucky sokbaja, indide joton ka·bo. Beben niksokjawa, nisokjawa, re·e dongaibo, ramako automatically skatang nikangaigen. Aro uni kosako bang·a chadambena dingtangmancha anga ian nangchongmotgipa advice ne. Nangchongmotgipa. An·ching chadambe ong·e ia a·gilsako ia janggi tanganio ama cha·genchim ong·ode ba ga·akgenchim ong·ode mingsa kamo bang·a mandean ga·akbata uan mikcha ka·saanio. Uni gimin, na·a janggi tango maikoba dakna sikenga ong·odemo, ia mikcha ka·saaniko side ka·bo. Side ka·bo. Maina mikcha ka·saani nang·o donggenchim ong·ode na·a janggi tango jegita dal·akoba chanchibo. Dikdiksanasan, dikdiksani ja·man pamchar ong·pilaigen. Maina anga an·tangban mikcha ka·saanichi ga·aka janggi tangao. Mikcha ka·sa dongja ian dike ong·jachim, dongachim, indiba uan daka kamko ka·ani a·selon anga badiaba kamode fail ong·a. Kal·ake agangenchim nokni manderang aganachim, ai babamang, angde mikcha ka·saaniko daknabe, me·chikna rikainabe, inemina. Poraibo, porai nama kamko ka·bo, tangka paisa kamaichengbo, inpachim. Angade knajajok ua kattakode, me·chik ki·sango rikjok angade, me·chiknara dakjok, last-ode saoba tangka donggipan, mikchatang ka·satangko rime katangsrangjok. Ian dakerang ong·a ripengrang. Uni gimin, chanchibo, saobarang donga, mikcha ka·saenga bilsi 1-na bilsi 2-na. Uni ja·man mai, break up. Ia break up ong·a, chanchiatenibo. Bilsi 1 bilsi 2 mikchae break up ong·enga. Ua bilsi 1 bilsi 2-ko ian dake loss ka·gija. Nang·ni develop-na, nang·ni namgnina dakgenchim ong·ode bilsi 1 bilsi 2-ni gisepa na·a banoni bano tangdoa ingenchim chanchiatenibo. Uni gimin ian angni advice. Janggi tango na·a maikoba dakna sikchongmota ong·ode, indide mikcha ka·saaniko side ka·bo. Mikcha ka·saaniko dakkunabe. Na·a an·tangni janggi tango maiko dakna nangenga uko dakchengbo. Nibo. Mikcha ka·saaniba mo, da·oni chasongode jeni ki·sango wallet tangka, money bag botoma ukosa nibata, nang·ni sila siljakode nijawa. Tangka baita donga ukosa niaigen. Uni gimin mai dakana, na·a an·tangko develop ka·chengbo, an·tangko taribo. Aro da·oni ka·sagipa mikcha ka·sa dakgiparangde mo, uade man·gninasan. Uade dakmikgipasa, tol·gipasa uade. Bebe ra·nabe. Mikchatang ong·bo, ripengska ong·bo, ka·dongbo indiba indakpile nangrimaniko dakbo, indiba indakpile ka·donganiko daknabe. Maina gimik nangrimgipan man·gninasa nangrimaniko daktoka, iko pangnan gisik ra·bo. Nang·ni nokni manderang ong·bo, ba nang·ni ma·drang ong·bo, jeba ong·bo. Ia gimikan. Anga na·sona kakketko aganenga. Janggi tango na·a mamungko dakjagenchim ong·ode, jerangan da·o ma·a pao napkete donga daktokenga mo. Ja·man jagil na·a janggi tango mamungko dakna man·jagenchim ong·ode, nang·ni aiba baba nang·ko rikalaigen. Angni depante mai dakgipasa, angni demechik mai dakgipasa, janggi tango mamungkon dakna man·ja, tangka paisakon kamaija inemina nang·ko chonnikaigen. Nang·ko rikalaigen. Uno nibo na·a mai dake daka. Uni gimin mai dakana, an·tangkosa develop ka·bo, an·tangkosa taribo, jensalo nang·o gimik donggen, mikchatang ka·satangba bang·aigen, meligipa ma·drangba bang·aigen, salanti golpogipaba, salanti re·bagipa, salanti gronggipaba, gimik dakgipako na·a diljawa. Gimik dakgipa nang·ni janggi tangni bang·akon man·aigen, na·a kusi ong·e janggi tangna gita man·aigen. An·tangko skanggipa tarichengbo, an·tangko, an·tangni talent-ko bikotbo, an·tangni changa sipaniko bikotbo, aro je kam nama, sakgipinna maiba dakchakanirangko on·na jotton ka·ode, nambata. Maina, nibo, kattade uasa, na·a baditana, na·a gipinna dakchakaniko on·gen, automatically nokgipa nang·na cholko on·telaia. Cholko on·telaia. Aro uni kosako iaban katta mingsa. Na·a jensalo krenggen, jensalo bewal gadangono sokgen, ua somaio nang·ko namnika dakgipa bang·bataigen. Nang·ko I love you ra·gipa bang·taigen. Sorok re·miting somairango I love you ra·ana, love you too inpajokde bon·jok naibojokne, bon·jok naibojok. Mamungko dakna man·jajokba. Namrengbo dakgiparangko. Nang·ni je target donga, mo uko man·a man·jara kingkingde I love you ingiparangba, I hate you inetaibo. Iarangko dal·e ra·nabe. Bon·gen ong·jo nang·ni janggi tangani, flop ong·ainok dikdiksa. Uni ja·man maiko agangenok, krengade krengpachim, dakede nipachim, indiba ong·ja nari bon·ainok nang·ni janggi tanganiode. Saobarang donga jen mai dakana, cholkode man·enga, kamkode man·enga, indiba chakchikna ong·ja, katgenok, last-ode agangen. Nokgipani chol on·ako sengpaengachim angade inemina. Ia gitakode ong·taijawa iade. Aro uni kosako anga ia kattarangde chadambena. Aro uni kosako ma·a panaban ia kattakon anga uiatgen, aganatgen. Badiaba somaide an·tangni dedrang demechikni talent-ko ma·sina jotton ka·bo. Saobarang donga jean ma·a pade uan poratna indakpile sika, saoba maikoba dakatna sika, indiba depantera gipino interest ong·skaenga, gipino gisik nangskaenga. Jeko agangenchim ong·ode, for example, nibo, anga create kal·na bilongen gisik nanga. Salanti anga create kal·simaigen, pring attam ong·bo, indiba angni aidangkode engineer ong·atna am·enga. Anga badio ga·suatgen? Na·simang ma·sia anga create-osa ga·suatgen. Maina anga gisik nangbata create-osa. Uan apsan daken, bi·sarangni an·tangni dedrangni talent, changa sakbani bisongni interest ong·akoba nisusae bisongna dakchakna jotton ka·bo. Ian dakesa mandede chu·soka janggi tanganio. Ian dakesa manderangde mai dakana record-ko pia a·gilsako. Uni kosako anga na·simangna iakoba aganatgen. Ian daken dakpebenga da·oni chasongo. Badiaba nokdangko anga nikachim, jekai nokdango depante sakgni donga, saksa poraianio, porai skianio donggipa, saksara ong·jok porai skia dongja, gatha daka, boda daka. Indide ma·a pa mai dake seokena, an·tangni depante sakgniko saksa poraia donggipakode iade engineer dakna namgen. Indiba jean poraia dongja, ukode maiko agana ma·sia, maiko seoka ma·sia. Iade pamong dakna namgen inemina chanchiate nibo. Jean ga·ata dakenga, jean boda dakenga, uko pamongna donskaenga chanchiate nibo. Je senggipa donga, je uigipa donga, uko pamongni line-o watbo da nibo. Aga sakantian songjolangagen. Iade kakket. Tol·ja anga na·songna. Ia indakani a·selonto badiaba maibarangode madakana scheme mitingrangon bang·a chadamberangde tue dongtokanjokbaia. Tuchiptokanjokbaiara. Nigrikna nanga, da·oni chasongde maikana 2020, 2G-ni chasong ong·jajok, 4G-ni chasongsajok, upgrade-de ka·na nanga somaini kri. Gimikkon, daka rikaniko, kam ka·aniko, skianiko, gimik dakanikon. Aro mamung saloba na·a maikoba dakna skang ong·ode janggi tanga·o. An·tangni skani miksonganiko mamung saloba gimatnabe. Na·a man·telja ong·ode nang·ni daka rikanikosa change ka·bo. Jeko agangenchimode somaini kri na·a an·tangni kam daka rikani chanchiani pilakko na·a change ka·na nanggen. Na·a nikenggen ba skie ra·bo iachi Nokia company-kode na·a knaenggen Nokia, Nokia, Nokia. Skangode Nokia phone-ko indakpile manderang jakkaltoka demand-ba ong·achim indiba da·oni chasongode mai ong·jok Android-rasajok gimikan. Samsung-na, Vivo-na, Oppo-na, Topo-na ingiparasajok gimikan da·oni chasongode. Dakba Nokia-ko jakkalgipade bang·jajok maina a·sel, Nokia down ong·jok maina a·sel. Jensalo an·chingni India-ona Android sokbaa, Android mobile sokbaa, ua somaio gimikan Android-rakosa jakkalbataijok. Aro Android jensalo an·chingni India-ona sokbaachim, ua somaio Nokia company-koba aganachim na·songba Android-ko jakkalbo inemina. Indiba Nokia maiko aganchaka, chingade Android-kode jakkaljawa, chingade Windows-an cholea. Last-o mai ong·jok, Android-sa demand ong·jok, Nokia-de down ong·skaijok. Indiba na·song ianoniko skianiko ra·bo Maruti Suzuki company-ko. Skanggipa sokbaa Maruti 800, bilongen demand ong·a. Indiba ka·sin ka·sin demand komiangachim. Komiangmiting somai mai daka, Alto-ko bikota. Alto-ba bilongen demand ong·a. Alto jensalo down ong·a maiko daka, Alto-ni ja·mano ua Swift Dzire-ko bikota. Swift Dzire-ba demand ong·a. Swift Dzire jensalo down ong·a maiko daka, Bolero-ko bikotska. Chanchiate nibo, chasongni kri na·a an·tangni kam ka·aniko daka rikaniko gimikkon na·a develop ka·na nanggen, change ka·na nanggen. An·tangni miksonganiko mamung saloba change ka·nabe, nang·ni daka rikanikosa change ka·bo. Na·a businessman ong·na skia, indide gimatnabe. Businessman, businessman. Poraio dal·na skia, indide gimatnabe. Poraio dal·na skia, dal·na skia. Engineer ong·na skia, engineer, engineer. Doctor ong·na skia, police ong·na skia, police, police, police. Jeko na·a skiaba mo ukode pangnan, je kamko ka·eba mamung saloba gimatnabe, na·a nang·ni daka rikanikosa change ka·bo. Change ka·bo. Aro uni kosako anga na·simangna agansimaachim janggi tanganide nang·nian, dakna nanganiba nang·nian. Badiaba somoide an·chingara ma dakana noktangni gita ma·a-pani gitaba an·chingni kam ka·anio an·chingara bilgrianiko man·a. Badiaba somoide ma·a-pa namnikja, maiba daka dike ong·a, dike daka, uni a·seloba bataba person donga, jean janggi tangao bang·a dedrang, chadamberang chu·sokna gita cholko man·ja. Ong·chongmotani anga na·simangna kakketko agane, ian dake dakbebea, ian dake dakbebea. Uni gimin anga na·simangna aganatenga, nibo, chasongni kri dedrangba, manderangba, ia an·chingni a·gilsakni manderangba seng·ani baririkgrikaia. Da·o beben, an·chingni ai babani chasongo an·chingni ai baba seng·achim. Indiba da·oni chasongode an·ching seng·batane, iko pangnan gisik ra·bo. Name chanchibone, skatang chanchiatade ikode ong·e nikjajokon na·songde. Ai babani chasongo bisong seng·abata, indiba da·oni chasongo an·chingsa seng·abata. Aro an·chingni bi·sarangni chasongo an·chingni bi·sarangsa seng·ani batskagen an·chingna bateba. Iade ong·chongmota. Uni gimin mai dakana, badibarangde an·chingni ai babamangba uisokja da·oni chasong mai dakgipa mikkangchi mai ong·gen. Ukode an·chingsa, an·ching da·oni bi·sarang ong·ani gimin an·chingsa nigrike, u·ie, ma·sie, ja·ku ga·na nangao ga·akene. Anga na·simangna kakketko aganenga. Aro iako na·song bebe ra·ja ong·ode bon·jok nang·ni janggi tanganide. Uni gimin ian angni advice. Na·a chadambe mitingon, na·a mikrakna joton ka·bo. Aro da·o mikrakjagenchimode, re·baenggipa salo mikchiptaina gita chance man·jawane, kali siana agre. Da·o man·miting somaion, na·a kramchi ong·jagenchimode, re·baenggipa salo me·apa mitingo, budipa mitingo, mikchi ong·e janggi tangna nangao ga·akene baba. Uni gimin mai dakana mikrake janggi tangbo, saksa sakgipinni daka rikakoni skie ra·bo, chonnike roainabe, jaksiotnabe gipinko. Jaksiotnabe gipinko, angchina baitagi jaksi sokbaengako nibo. Angchina de ge·gittam sokbaengaba mo. Indide na·a gipinko jaksiotgenchimode, na·a angchinan jakside batenga. Uni gimin gipinko chekkirotnabe, na·a an·tango mai komiani donga ukosa sandibo. Aro ian angni advice na·simang sakantina ina agrede anga bang·e aganjawa, angni gitok sa·dikangpilenga. Da·al mai kensa ma·sija corona virus-ni a·selan dike ong·engakon ma·sipilja. Jeba ong·ba angni kal·ake dialogue sa iade, angni dingtangmancha. O, uni kosako anga na·simangna agantenga. Angni video-o sabarang comment ka·engachim. Namjok pamong, nama kata pamong ingiparang. Oi, on·tisa anga na·simangko agantenga. Pamong maiko minga uko skanggipa name ma·sie ra·chengbo. Ian dake daktoka, saba gilja re·anga ong·ode, saba nama katako skia dakjokode pamong injola. Indiba pamong maiko minga, uko name ma·sie ra·boda. Maiko minga pamongara. Uni gimin angade pamo ong·ja, angade saksa inspiration speaker-ni line-osa. Motivational speaker-ba ong·ja angade. Motivation speaker-rangde jean salanti manderangko josh energy ong·ata, cha·oata, cha·suata, manderangko an·saoata, ukosa motivation speaker ine channa. Indiba anga salanti cha·suatja, angade serious-ba ong·a, ka·oba nangata, dukba ong·ata. Indide angade mekana inspiration speaker-ni line-osa angade. Angade saksa an·tangni experience ba saksa sakgipin chu·sokgiparangni example-ko ra·e sakgipinna skigipasa angade, sakgipinko de·chawatgipasa angade. Uni gimin, ian angni advice na·simang sakantina, aro maiba question na·simang sakanti je comment ka·engachim angni video-o, anga na·simang sakanti sakprakna anga reply ka·na man·jawa. Indiba na·simang sakprakni anga comments ba kattarangko anga poraenga, motivate ong·a, an·tangba suk ong·a, kusi ong·a, na·simang baritana ga·sue comment ka·a, baritana ga·sue kattarangko seata, u gita angaba motivate ong·a. Na·songsa pangchaka angaban. Chanchinabe na·song ango pangchakenga ine, angaba na·songsa pangchakenga. Ma·sienga, uni gimin mai dakana, angaba man·a gita an·tangni capacity-ni gita dakchakaniko on·gen gipinna, man·a dipet aro mikkangchi dakangkugen, aro na·songba an·tangni man·ako, an·tangni capacity-ni kri gita saksa sakgipinna dakchakaniko on·bo. An·tangni uianiko on·bo. An·tangni uianiko baditana sualgen sakgipinna, u gita nang·ni uiani baririkrikgen. Baririkrikgen. Aro an·tangko seng·atna ong·ode, an·tangko ma·sigipa ong·atna ong·ode, an·tangko gisik nangatna ong·ode mo, man·a dipet angni experience, dingtang dingtang jat baksa nangrimbo. Dingtang dingtang jat baksa melina joton ka·bo. Dingtang dingtang biaprangchi na·a songrena man·genchim ong·ode seng·anirang baria, uiani baria. Dingtang dingtang jat baksa na·a nangrimgenchim ong·ode ma·sianiba baria. Aro uni kosako film nigenchim ong·ode ua politician-ni film-rangko nibo. Jekai Nayak film, ua Anil Kapoor-ni sasana Chief Minister ong·gipa ian dakgipa film-rangko nibo, businessman-rangko nibo, iarangnikon na·a skianiko bang·en man·gen. Aro ian dakgipa film-rangko na·a salanti nigenchim ong·ode nang·ni seng·aniba bariagen. Me·chikrangko nibo da. Salanti ua serial nina gong·giparang bilongen bang·a. Serial nijokode angade TV-kon gopretna sika angade. Angade kakketko agane, serial nianichi maiko skianiko man·gen nok? Maiko skianiko man·gen? Jawani noktang ua rugalako, rusiako skie ra·na nangao ga·akaigen. Last-ode jikma jiksi kajia ong·gnok, break up ong·gnok, gali katgnok, talak ong·gnok last-ode. Uni gimin, daka film-ko nibo jeakode janggitao nang·ko chuatna joton ka·gen, nang·na skianiko on·gen, nang·ko mangrake rakkigen. Ma·sirikgenga, kali ian angni na·simang sakantina advice ku·patiani, maiba skianiko man·genchim ong·ode ka·tongo donbo, dakchakani ong·gen. Aro uni kosako, anga na·simangna aganenga, pangnan kusi ong·e dongbo, Hindichi agana jiyo dil se, tangode tanga, tangbo, ka·tong gisik gimikchi. Salgrikemsama na·simang sakantini iakon agangen. Dake mesokbo maikoba, jedakode bang·a mande nang·ko nike, nang·gita ong·pachina, nang·gita dakna skangpachina. Thank you so much all.